Dara ang nono call khaimani kok hwnkhe nini rwngnogo je patimung urnamajak hasteni lukurokbo kwbangma nukbaikha, nwng nijibo aro comment ma khaikha hai de ba na? Thik ase, swngdi. Hwnkhe abono twiwi kwbangma comment tongo je borom gwnang Rishikesh aroni president no kisa swngdi. Hwnkhe ang nwng bai khub chaitokha malainani ayango do. Do, do, do. Hwnkhe malaima maliya. Dara deklaino, ang phai no klaino semya, nono hambai no. Nwng kwrwngna hwnkhe ano kisa se swkang call khai do, ang bo to kisa. Okay, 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 dara. Sorry, hai phano nini rangchakni jorano kisa dara, please. Do, do, sorry. Borom gwnang puila hwnkha bo. Aro o je Kosmi Debbarma mamui songmani bisi bwswk wngkha bini khurjo 6 bosor. Dosingni. Abo tak nono clear khe sao no do. Bisi bwswk si songmani. Chwng puila je statement no, bini statement rijakma nukmani 10 hoite 12 bosor hinwi chwng rijak nugo. Abo norok bo to, apni song bo to norok abo na sikar khe. Chwng bo nukha amtwi no do, hwnkhe amtwi phano kubui no swngmani bagwi se swngnani. Tei kaisa statement no nukha, tei 2016 hoite 17 o bo joining khai hwnwi. Okay, thik ase, tar mane bisi 6. Hwnkhe tabuk kintu duita kok samo, duita no false do. Acha, acha. Kintu ang thokai sabono Bhagwan ano maaf khaigwlak. Dara, hwnkhe dara, dara, please, gothana o thangya khu. Do, dara, ang thangano twrwk twrwk. Tabuk nini aro SMC committee khawi nwng je barja manmani o rwngnokni chairman, abole bisi bwswk wngkha nini? Naidi, ang bo to oro first school aswk sanino ani tormani jaga oro. Dada, tormani no swngya kwphal. Mane abo ang kisa sai thangna. Do. Kintu oroni kaham hamya jotono chwng first to last chwng sai mano do. Kintu sai theka hwnkhe to hinmana no nwng bahai khe oro first president manwi. Atwiya, atwiya. Ang just nini president ni umor se swngmano da. Ang hwnkhe 1 year cholio. 1 year. 1 year lai khna. Thik ase, do 2 bosor no romkha na? Hwnkhe nini president ni omor bai bini songmani omor hisabo salaimani twi tai bisi 4 okra bo. Hai diba? Samungo. Hwnkhe tabuk je bisi 4 o aboni swkang le sabo tongmani dada, chairman? Aboni swkango tongo bwrwi do. Acha, acha, bwrwi na? Bwrwi, hwnkhe aphuru nwng bono bo okay, okay. Kwrwngnai dada, kwrwngnai, abono kubui jat sai manlainani bagwi se ma swngo. Hwnkhe tabuk o jora rogo je kok jodi sechalaima rok, obo hai rok tongkha, hwnkhe tabuk to social media jug viral wngkhamu, nukhamu, hwnkhe aphuru to chwng manliya. Hwnkhe jai hok, ayang thangyawi tabuk bortomano bini bapote sabono rikha nwng, aro je luku hamjakma bai o rwngnogo songnani. Luku hamjakma bai songnani rikha, abo to tabuk romdi nono ang direct sao no. Kintu aphuru ang bo kisa samani busy do. O bono je barja rijak maya da ba? Bono barja rijak ma hwnkhe sabo soi soi rikha, bahai khe rijak kha. Abo to chini thani digla kwrwi. O nini logi song no wngkha aro? O mode, mode. Tabukni bortoman. Ani logini songmano de. Abono swngma ang. Ani logini songmano ang saka aphuru just meeting o already chini joto SMC committee tongo, terani guardian tongo. Tei borokni o songnai kwcham bokni cooker meni all family tongo a meeting o do. Hwnkhe panchayat body tongo. Abo ang saglak joto je meeting o okay, okay. Jotono a kok sanai no. Hwnkhe naidi oro to songnai bono saka bo bo gosi wngwi tongo. Bono saka bo bo gosi wngwi tongo. Apatot exam ni idani cholinani. Aboni bagwi apatot bini nokni borokno ridi, chwng siddhanto khaima abo se wngna nangnai. Mane nini dhorom potni ekhe bihik no to na? Hwnkhe na, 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 abo ang sikar khaimaya ko. Kisa meeting alochona ni madhyome abo khlai di hwnwi ang direct saka bino bo. O, nwng soya to twi se mari mani aro bachwi no? Ani kok buji gara di. Acha, acha. Soya ni kok no abo to ang saka na, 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 tongra khudi. Abo norok bukhuk twi direct samani alada, meeting siddhanto khai salaima alada duk hinwi saka. Hwnkhe borok mani nakha. Okay. Village chairman bo aphuru twi naina phai manjagwi bono ang belai hambai ma rwo. Bo bo manjakha khnakha, already khnakha. Jodi se bo bo kwrwi, bo bo kwrwi hinkhe to norok ani borok tei chap khaikha. O borok gwnang chwng chap khainani abtwi bekti ya. Ekta khe borok ta, borok se, borok, chwng kok se thumo, kok achai ri maya. Borok bo to ano tei chap khaikha mo. Hwnkhe aphuru atwi khe teisa last o meeting achuk laikha. Hwnkhe bachwi no siddhanto khlai rikha ta? Aroni guardian rok no sao. Sap sutra je khlainai bono nwng je nai. Okay. Sap sutra je poriskar tongnai sabo chini oro bo phatani porinai bo kwrwi do. Just local mang, local nokla gana gana mang. O je Kosmi Debbarma ni bwsajwk bo aro no pori o na? Bini bwsa bo aro no, bini bwsa bo aro, oro kebo phatani kwrwi. Hingkai abo hai je poriskar nai nuknai, chwng bono ma rinai. Okay, hingkai bachwi no poi poriskar nugwi bini samung kaham ni bwthai bo lukurok nukma bai, nwng soi yaphano bachwi no aro niyok khlai rilai kha ta committee rok. Abo ang, Committee rok, committee nwng ya dara. Nwng ya committee rok. Thik, thik, thik. Aw, aw, aw. Aw, aw. Hingke dada, baksa buksu lukurok khai nongaini no call rok khaiwi comment rok kwbangma tongo do. Je, khwnaga de. Jani ja barja to aro bo mamui songani mankha na. Hingke mamui songya khai bo to bini kok achai khamu je mamui songya. Haiya de ba? Hingke mamui songna khe twi nango, bol nango. Hingke didimoni saka aro bo nwng nukho na, o kunu somoi bol ni shortage ni karone, bazar shortage ni karone waisa waisa ma songya kho, kintu songmale songo, hingke nwng sama hai lete peta kisa tongo, abo le kubui. Hingke twi ni jeta bepar, hingke twi ni bepar o hingke dara je aro je lukurok tamo wngwi babisa wansukha je bo aro mamui songya dirgo din. Tei khogwi hingke nwng kai saka aro, twi hamya bai ban ni twi naharwi songo, mane nugo, report khlaio. Hingke o je report rinai rok, tamoni bagwi obono wansuk holiya na dada, nwng khoroksa chairman nini kaham haya nainani jotono twi duli tongmani nwng barja aro haya diba? Rwngnok ni joto staff nini thani. Hingke kisisa bini barja ni samung no tini sompurno supungna thangthani, yakhe ba palon khaina thangthani, twi hamya bai phano bini bwsa bo o rwngnogo poriwi no, bo patal ni twi khogwi salbrum no songjago. Aborok le bwkha o tamo phailaiya dara borok ni kisa. Nwng chairman hisabe, manosik gota hisabe, kisa bwkha kwchwng bai. Naidi, obo hwnkhe bo jagani twi song tong, songya tong, abo jara parents rok nugo do. Master no aboni palta report rio. Master report rikha hwnkhe thik ase, borok tano thas khe jano ya phano o songnai cooker man no. Borom gwnang khna kha di, khna kha di. O je Poritos, borom gwnang Poritos babu koktwma thumnai. Bini aro nwng phang phang sajak tongo je cement bwtwi rok bai, wngkha rok bai report rio. Hwnwi khe sajak kwrwi. Abo se, abo se. Mane ano bui report khlaio. Kintu bui aroni khok twi khaima phan nukho na. Kintu bo a jagani tu do. Hingke borom gwnang cement bwtwi jodi hingke bini bwsa bar twi bwla. Abo to, bobo to bini bwsano cement bwtwi khani gala. Ek somoyo khna de, ek somoyo ang just ani nok kinani borok no ano saka. Tini bini bwsarokno, tini naidi, ang daktino phainani, norok school ta thani, ang khejar songya tini daktino phai. Ate hini phojonto khai kwlangkha. Kintu parent ni life barbad wng thana. Okay, thik ase. Bini ati culture bai hingkai, character bai hingkai, parent barbad wng thana. Dara, bini, sorry, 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 bini character o thangmaya chwng, bahai khe MLA chini abo odhikar kwrwi nwng thangmaya, thangmaya. Terongni bobisot, terongni bobisot, aroni nai thik hingke, aroni thik hingke abo. Mane, bini character hingke ba personal thango do. Bwsano se atwi khai khejar songna nango tini thathani hima jaga. Bo ek somoyo mokol baithang nukya phano phat phano khokchai songpa mamung tongo. Mane a jagani kok salia guriwi sama kok. Mane manmung tongo si dara abo nukya do kebo. Bini bo songya hinwi, bini bo ang songya hinwi bo ki, ang songya hinwi nong boro bo keno boro bo hi hi no. Thasing no nwng je samani kok ri rabo ta. O je bini ang aroni bini choritroni beparo hwnkhe abo bini personal matter, chwng aro ang bo thangmaya, nwng bo thangmaya, even kerong phano se thangmaya aro. Abono bini hingke tabuk o jeta dada. Okay, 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 bujikha. Dada tabuk o jeta viral wnglaimani je kokthai ya khe ba khorang. Abole o chini master babuni khorang da. Abo to actually noni media ni Chwng to confirm, chwng to confirm bini khorang. Bobo nijibo gosika. Hingke nini khuktwi chwng taisa kwchwng nangmo chwngo ta. Abo hingke ang oro bongno bo saka do, just songnai cooker man no do, cooker man jwk no. Ani kisa video viral khna rwdi. Ano kebo khna rwnai kwrwi, je dino viral wngo aphuru se khna, kintu bukhuk twi khna do, buini bukhuk bukhuk salaima khna do. Kintu buini bukhuk ni sama bai ang jodi bo bwthak sina hinwi ano saka hingkai ang bono Thik ase dada, abo ang mani kha bini khorang ya nung kha nini khuktwi. Hingke tabuk bo je gosimani chini borok mwnang rwng phwrwngnai bokhorok. Dada please kisa. Hingkai bo sao ang joliwi se kok sajak twi. Hingke nwng to tabuk to viral wngkhai khna khna bla na. Khna ta. Hwnkhe joli ta clear khna sukha, se bo lukurok bo khna kha. Chwng bo ma khlai kha. Hwnkhe tabuk joliwi samani kokthai de kwlai bo ta ya, sak manani koimungni kokthai de kwlai abo nini je uansukmung. Abo to jolimani bo thaya na. Ang je uansukmani ba naharmungo khai je nukmani poribesh do. Ang clear no sabono, kintu bo somoyo recording khaikha, abo bo to somoi, somoyo ta thani dara, jeta, chwng jeta kokthaino se swnglai tongo. Joliwi kok sama da kwlaina, ya khe ba kisu ekta adai khaina bagwi koima da kwlaina. Ani mote kha aswk jolimani kok hai bo kwlaiya je recording ni beparo hwnkhe. Khas khe bwrwi bo to thik thik no bo wngya hwnkhe bo bo kutina nangmani, aphuru para protibesi no bo sana nangmani. Ba school ni matter hwnkhe school ni bepar twi kisa. Dada, je bwrwi bwkhanai se wngkha rwjak nok kiching misi, boni mojbur tongo. Hoitoba bo kirima phano chakhana. Atwi kheno kwbangma hasteo khuk belogwi, phemologwi kwbangma bwrwi bwsano satok pitok sorkar bo step nai tongo, abono bondo wngthun hwnwi. Bohok mai kwrwi o hwnkhe o khwimani baithang se sio bwta. Ang sana karon, ang sana naima kha omo hai se. Jodi so bono obo hai khai se bo bukhuk muthuk tongo hwnkhe, jodi bono bona hinwi riphigwi thangkha bolong bolong kebo nukya, raphurni sika, aphuru samni dai wngnai. Bo puila step je nahanani tongma o se bo nahaya nila khai tongo hwnkhe, second o bono riphigwi phano bono jesa phano khaio, aphuru nwng sabono sanai. Step naharkha, step naharkha, bo ta hoito ba nwng sogwi liya na, abo sorasori wngkha saka, IS ni khuktwi kok khulokjak, IS haba nogo sompuno janlewa hamla akromon. Ang adino bo tongo, kwrwiya. Ang IS ni swkango bo saka. IS nijiswo chini camera kok khulokjak. Phone twi recording khaiwi master bai se nwng meeting ma jat hwnkhe. Nwng tangwi nini bwsai songno sawi, nini aro nini bwkrajwk bwkratok bongno sawi, parani borokno to nungwi nwng salai ma, mimangsa khaima. Obossoi. Ano bo kok soi de ba mita. Nini abo ekdom correct. Phiya ba bini digi bo naha de bo ta. Bo to mayo khuijak borok. Nahajak no, nahajak no. Hwnkhe sebok kwmano kiri khai. Ang ate hini thas khe saka. Nwng sakai bo to sung bo to rom khamu. Hwnkhe abo hothat tabuk to hothat kintu recording no buphur bo, bo somoi norok network kisa collection nai khlai nai di, bo somoi bo sajak abo ang bo to saimani abo. Borok mona, dada. Kota, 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 please. Tabuk ayang, ayang thanglai liya. Ayang thanglai liya. Kota ayang thanglai liya. Tabuk ayang thanglai sino. Je bini lete petani. Dada, please, please, ekdom clear dada, please tongori. Bini kormo hamya, sorry, bini samung humung hamya ni karone norok. Okay, ang to clear, bota, nini bo clear. Ang lo likha, lo likha. Khna gari? Line clear wngya nini, line clear. Ekdom clear dara, hai phano khna gari, please. Nwng utor ya phano ang kok kisa khna di. Je tongori, nwng kisa khna gari, khna gari, ani ngo nini tun phas phaili ang tongkha. Phaio dara, please tongori. Nini, nwng ano utor ya phano tongdi, ani phano khna di ta. Ang just manosikota hisabe, borok munisini hisabe kok sai tongo dara do, nwng utor ya phano tongdi. Tabuk norokni ba nini mokolo kwlaikha, report mankha je Kosmi Debbarmani lete peta karone, songya sukya karone cement bwtwi khaniwi bini kormoni phol bo mankha, bo o school ni out wngkha, decide khaliwi committee rok hai bwle dara. Hwnkhe tabuk tai kha bisa bwkhak je master kok hamya samani bono bini bagwi le tamo tong norokni committee ni bagwi ba nini twiwi? Ang chini committee ni torof theke abo chwng uporo bo kisa jano horkha, mane ISO, chwng to sob theke first romnai chwng ISO no romnai. Abo kaisa sika poro sikani kaisa school, mane officially chwng bono janokjak already, naidi bini. Dada, janok mani o je likhito babe to tong, proof to tong, dada, kok bai sama to wngya, proof nango. Likhito borokni bisingtwi no swi, chwng niji soi khai rikha mo master ni motwi motwi pho. Naidi, hwnkhe chwng abo khe chwng badhytamulok chwng ma rinai. Bono bo to norna nangnai. Rida rikha na ma rinai da rinai da bwskango abo se. Rikha, chwng bono chwng already ri rohornai. Oro to soni liya. Aphuru IS direct chwng IS bo sakha. Nini bo aphuru bini IS o aro bini bill ni kisa kam tongo, chwng abo bebosta khainai. A just gotnani dino no, kintu recording to ang bo aphuru bo khwnaya kho. Sudu gotnani beparo himgra di kisa kok salai gana. Thangjak ang niji thango. Chini IS ni chairman saheb tongo. Hwnkhe borok bo to manjakha, hwnkhe borok tongmani bagwi ang bo bongno belai hambai ma, borok bo dukhu kosto phano aro manjak tongma jora chwngno thangsokma jora. Hwnkhe ang sakha naidi, jodi sono obo haino gotna tongkha sir, norok bo chinta khaina nangnai. Chwng jokhon te chwng norna hinwi sakha ble. Aboni song mono bebosta ma khainai. Hapang yapri nakha, borom gwnang Sir Robindra EM, abono yapri barwi no bo transfer wngkha, abo ang saimano punishment transfer. Phiya ba nini committee ni bwkhaktwi tabuk bo IS habanogo kaisa simung bwlai o report ni bepar, aboni twi report sokya kho dada. Miya jora twi chwng kwrwng tongo IS bai, sokpaiya kho hinwi sao. Miya bo chwng thango. Mane ridi hinwi. Mane bono nono nango hinwi chwng kaisa nono nango ya, norok abo khe ang saimaya do dada, nono nango hinwi ba nordi hinwi. Phiya ba bini kormo ni phol mankha Kosmi, tabuk je bo kormo khaimani je master, je bini society no o Tiprasa bosongno je mwkhang sokmani, hwijagwi sajaknai kokrokno use khlaimani lukuni bwskango. Bini khuktwi perjak. Hwnkhe tabuk obono twi to bini sompuno punishment nango hai se. Abo to ang sai mano hwnkhe. Punishment hwnkhe abo chwng already no saka, naidi bini jodi se omo haino wng tongkha hwnkhe naidi apni songbo naidi. Chwng to bono haphano chwng bono o je songnaini bisingtwi chwng letter kaisa rohorkha aphuru bo. Hwnkhe nwng naidi, chong naidi dara, bo jokhon nini school ni yakhe bo rwngnokni 8 din ni bagwi bo CL da EL thango medical o. Aphuru kebono inform khaiya, kunu nini knowledge to tong adino. Adino ang just IS ang thai malai thika do. Bo suri thangma dino? IS thangma dino, suti thangma dino ya suti ni. Ang o suri thangma dino se swngo. Suti dam thangma dino khe to ang suti de thang tong the tong aphuru khe ang kwrwi. Ei hinkhe naidi, naidi dara do. Bo nono bo, bo sak nangya. Bahai khe mela khoroksa rwngnokni SMC committee ni president ni knowledge o tongo nango. Nono bo je kunu bekti no ang authorized babe yaphar kwlangkha ani je barja oroni in charge ni omok phana ba omok phana senior rwng phwrwngnai nai kwlangna nango do. Abo bo khailaiya sakni muchungtwi, tar mane aro sogwi o je bo obo hai hamya samung hamya khainai wansugwi kok sai mano. Hingke hapangni guideline no chwng oboni bagwi chwng aphuru bo chwng just IS no ang jibo sama tongo. Okay, okay. IS bo to tongo. Okay. Naidi bono already transfer rohorkha hwnkhe. Sir bo bahai khe oro omtwi khlai bo kisa samung khlai, mane suti no hajak hini oro rikhlama. Borok mwnang miya ni mangpili nwng nono nukha saimaya. Je kuchuk dorbar nokni kerong kwrwng yakhe bai advocate khoroksa thangwi, bini sambo bachai kha, tabuk to mamla tamla rok wnglaiya nwng. O bisoino twi khe nwng kono kok khuk khengna muchung. Abo to naidi, apni ni media ni person twi swkango ang statement rok kisa rikha. O gana guni kono pukhuri kwrwi kua kwrwi samani, miya bo to norok thang thang nuklang, thang thang nukkhna miya. Adini nukliya ang jaga saimanya, misa miya nukha. Advocate khai visit khaimani, abo chini kahamni bagwi khaimani, ang abono accept khaio. Ang SMC president no moji tongthung moji kwrwi school kahamni bagwi ba elakani bagwi kaham khaina phaimano ang bono accept khaio. Phaimani kaham no. Kintu ba nuklang khna bo hai. Jora nangphuru chwng kok saimano tei bo. Jephuru dorkar nango chwng bwsai kok. Okay, hingke chwng nini bo jora kom ba. Obono. Hingke tabukni je songnai le ekdom kaham kheno nwng naikolo na bwtha? Songnai to abo aro guardian rok borok teibo aro mang khati tongo, borok bo to agini simi no. Jehetu Kosmini bagwi naikol kha ba, nwng bo legal o naikol o nang, bwtha ang nono bengai maya do, please, please. Abo ang buini no naiya, ani no naio a kok ya. Ang agi bo naio, agi bo bare bar sao, bini bwsai no bo ang sama tongo. Naidi nini nong borok no kaham khe sung ridi, okay, hori sama bo tongo. Okay, borok mwnang malainai ang khwna rogo teisa phaikhe nwng bai achugwi dadak sidak. Phaina swkang kisa ano information. Okay, okay, dada, dada. Do, belai hambai dada.